Nos ta aki na Salvador, El Salvador, den e departamento di San Salvador, na unda cu nos ta presente pa asina cu nos cubri loke ta e di 72 edicion di Miss Universo. Diasabra awo, Aruba lo ta participando den aproximadamente 90 dama di diferente pais pa asina cu nos por mira cua ta bira e Miss Universo pa loke ta trata e aña aki. Y naturalmente Aruba ta bon representa pa Carol Cruz y nos ta aki pa nos haya oportunidad pa conversa cune con ta bayendo e prome dianan y con ta preparando pa e siguiente dianan, mirando cu djaranson lo ta nochi di preliminar, djaweps lo ta trahe nacional y pa ora djasabra nochi e final tuma luga. E ta hunto cu nos awe aki na na hotel y nos a haya chance pa un rato asina nos por conversa. Carol, bo saludos pa Aruba. Hallo Aruba, mi ta hopi contento y agradecido cu 24 Ora t'ey awe mainta pa e apoyo. Awe mainta mi tabata tin un di e momentonan di mas importante durante e competencia, cual ta e entrevista cu hurado. Y mi ta hopi contento cu mi por comparti cu boso cu el a bay super bon, el a bay fabuloso, fantastico. Esaki ta un momento cu bo mester por domina bo nervio hopi bon pa asina ey bo por contesta di curason, bo por transmiti e bon energia y tambe e bunita personalidad cu bo tin. Dus mi ta hopi contento di cu tur cos ta canando manera debe ser y cu mi ta ricibi hopi apoyo di mi isla durante caminda. Bo a prepara algun luna pa e momento aki, bo ta tin un idea di con e lo ta? E ta manera cu bo a pensa of conta nos kico ta diferente as in kico bo tabata expect di e experiencia pa cu loke ta den realidad? E experiencia ta mescos cu mi a pensa cu e lo ta, e djis ta algo nobo, dus bo semper tin un tiki miedo di ki di cosnan nobo of di cosnan cu bo no sabi nan, pero mi ta hopi contento cu mi a haya un roommate cu ta hopi respectful, e ta respeta nos tin bon houding cu otro den camber, nos tin reglanan den camber, ok abo ta prepara den e skina aki, ami ta prepara akinan, dus no tin problema di ah el a keda den baño hopi largo, y mi no por a prepara mi mes bon pa e actividad. Y tambe algo cu mi ta haña hopi great ta cu bo ta siña conoce hopi di e pais. Mi por a bishita varios caminda di El Salvador, entre otro mi a conoce e volcano Boquerón, cual mi a haña fantastico. Mi ta un persona cu ta gusta naturalesa masha hopi mes, dus mi ta haña el hopi great cu mi por conoce di e pais, pero tambe un tiki di e candidatanan y bo ta siña intercambia parti di bo cultura, bo ta compara hopi manera, ah, si na El Salvador nan ta haci esaki, esaki nos ta haci na mi pais. Ma wak ba purba e pupusas, asina ta, asina, asina cu m'a yega, m'a bisa mi taxista prome cu nos bay hotel, mi ta bay purba e pupusasnan, con ba haña esey? Ah, super dushi, di berdad, mi ta ta hopi contento pasobra manera cu nan a anuncia cu e Miss Universe ta bay tuma lugar na El Salvador, cu m'a dicidi cu mi ta bay participa na Miss Aruba, mi di ok, si mi gana, Mi ta bai El Salvador, dus laga mi Google, mi a wak e prome kos ku a sali, pupusas. Mi di ok, dus full circle moment, ora ku mi a yega mi por a purba e pupusas nan ta super dushi, ami a purba di bonchi ku keshi, dus mi ta rekomenda bo esei tambe, masha hopi dushi mes. Mi a purba esun di keshi, mi di bai purba esun di bonchi ku keshi. Carol, bo ta kinanan ku hopi otro kandidatanan, bo a splika kaba un tiki di bo eksperensia ku e kandidata ku ta bo roommate, komo komprende ta Hulanda. Konta nos un tiki kon ta ki eksperensia ku e otro kandidatanan di e otro paisnan. Honestamente, mi ta bay bon cu tur e candidatanan, mi no a wak te awor aki ningun candidata tin problema cu otro, esey mi ta haña super bunita, pasobra tin biaha e mundo aki tin, si e mundo aki tin un tiki fama di cu tin biaha bos ta haña problema cu otro, cu cortamento di shimis, cu yen drama, pero no, mi por conta boso cu kinan si bo wak un oportunidad pa yuda un otro, semper nan ta haci, ah bo shimis ta lastrando den awa, laga mi yuda bo his'é, ah bo cabey ta un tiki den banda, laga mi ta bo drech'é. Dus semper nos ta einan pa apoyá otro y mi ta haña esei ta hopi bunita pasobra na final di dia ta un so berdad ta gana, pero bo ta crea amistadnan duradero, bo ta siña di amistadnan aki, kisas bo no sa kico tin den futuro, kisas esaki ta e persona cu ta bay yuda bo alcansa un meta nobo. Carol, con streng organisacion ta? Conta nos, kico ta e reglanan, con, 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 con bo ta experiencia esaki? Esei ta un bon pasobra tin bia mi ta sinti mi secuestra. No, di berdad cu nos tin un grupo di security cu ta tur caminda cu nos. Bo no mag topa ningun persona cu no ta parti di organisacion. Nan tin un schedule pa bo cu bo tin cu hou bay. Nan tin un supervisor, cada cada candidato tin un supervisor, e supervisor ta bay tur caminda cu bo. Si bo kier bay baño, bo tin cu bisa nan, hey, mi mester bay baño, bo por compaña mi. Anto Ta meskos bo tur mucha bek, dus mi bai bek di ta full independiente pa mi, oh mi tin ku, ah berdad mi tin ku bai bisa mi supervisor, hey Jess, pero mi supervisor ta super bon, mi ta hopi kontento ku Dios a pone e hendenan kardinal den mi kaminda, ku ta personanan ku ta. apoya mi y cu ta sumamente bunita cu mi. Djaranson ta bay te anochi preliminar. Conta nos un tiki kico ta bay pasa e anochi aki. E anochi aki nos ta bay haci e pasarela den badpak y tambe e pasarela den e trahe di gala. Dus kico ta pasa akinan ta cu e huradonan ta haya un chance pa duna bo un calificacion a base di como pasarela ta den e dosnan aki y basicamente despues di e preliminar nan sa mas o menos ken ta bay ta e top 20 pa asina ey anochi final bo ta bay wak e ora ey ken a logra make it den e top 20 y di eynan pa sigui bay top 10, top 5, dus preliminar ta e anochi mas importante eigenlijk. Dus mi ta hopi contento cu mi familiarnan ta yegando awe nochi pa nan por apoya mi durante e parti di preliminar pasobra esey ta e momento di mas importante. Asina ta cumpra boso ticket online pa boso support mi. Tremendo. Y djaweps ta bay ta trahe nacional. Ki ki antesala bo por duna nos di bo trahe nacional? E mensahe su tras ta pa nos cuida nos naturalesa. Esey ta algo cu mi ta haña hopi importante, dus boso keda pendiente pa boso wak un tiki mas e dia di National Costume. Tremendo. Aruba, nos ta aki cu nos gran representante Carol Cruz aki nan na Salvador y na unda cu nos ta conversando cune di kico ta coming up. Mi ta kere djabièrnè nos ta bai haña un chèns di papia kuné un biaha mas nèt un dia promé ku e nochi final. Dus esaki ta djis un tiki di lokual ta e preparashonnan kon ta bayendo akinana i na final Carol, si, aha. Algo hopi importante Aruba please ban uni download e app di Miss Universe pa asina ei boso vota pa Aruba. Hopi bon, tremendo. Carol, mi ta daba oportunidad pa un biaha mas bo saluda e pueblo di Aruba. Y naturalmente pa tur hende ta uni hunto pa asina ki nos tin un bon resultado. Claro cu si, mi ta hopi contento di por carga e nomber di Aruba. E ta nifica hopi pa mi, pa mi por representa e isla cu a duna mi asina hopi educacion, memorianan hopi bunita y mi ta haciendo mi maximo esfuerzo pa nos bay cu e corona, pasobra mi sa cu esaki lo ta un simbolo di motivacion, inspiracion pa full e comunidad di Aruba, en especial pa e hobennan Cu maske cu nos ta bini di un isla chikito, nos por tin soñonan grandi y nos por alcansa nan. Asina mes. Aruba e cobertura di Miss Universe aki na na Salvador naturalmente no lo ta posibel sin di dos di nos sponsorsnan cu ta Dufry na Aruba awor cu algun tremendo campaña, algun oferta special, descuento na nan tienda den caya principal y tambe e Dufry app. Bo ta download e red app y bo ta gana punto, bo ta save punto, bo por usa punto tanto na Dufry na Aruba pero tambe na otro tiendanan na otro aeropuertonan y tambe Setar NV naturalmente awor aki dunando bo mas data. Cumpra bo package bo ta haya mas data pa asina aki naturalmente bo por usa tur bo social mediasnan sin tin niun preocupacion. For di Salvador aki nan na Intercontinental Hotel ami ta Mark Benson Dance hunto cu nos camarografo Gleison Mateus pa 24 ora e prome den noticia.